ācaraṇasampannā upanissayapaccayasiddhiyā purimapurimabyākaraṇasampannā pacchimānāpacchimānabyākaraṇasampannā upanissayapaccayasiddhiyā purimapurimabyākaraṇasampannā pacchimānāpacchimānākusalānasampannā upanissayapaccayasiddhiyā purimapurimabyākaraṇasampannā pacchimānāpacchimānākusalānasampannā upanissayapaccayasiddhiyā utukkhānampi upanissayapaccayasiddhiyā bhavaṃpi upanissayapaccayasiddhiyā tiṇṇannampi upanissayapaccayasiddhiyā purejātapaccayā cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānijjadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānijjadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānijjadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānijjadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānijjadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānijjadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānijjadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānijjadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānijjadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānijjadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānijjadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānijjadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānijjadhammānaṃ tehi kāle purejātapaccayena paccayo. Tehi kālena purejātapaccayena paccayo. Disāgatapaccayo. Disāgatā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa disāgatapaccayena paccayo. Appeva paccayo. Purima purima kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ appevanapaccayo. Purima purima akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ appevanapaccayo. Purima purima pariyābyākaraṇā dhammā Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kariyā ca karaṇaṃ dhammānaṃ ādīnavena paccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalā kusalā dhammā vipākānaṃ khandhānaṃ khandhatasarūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanasaṃyojakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuppannānissarūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino viññāṇīyavipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Sampayuttakho āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasaṃyojakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuppannānissarūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsaṃyojakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyojakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyojakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsaṃyojakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyojakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajivitindriyaṃ ghataṭṭharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasaṃyojakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuppannānissarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānendriyaṃ jhānasaṃyojakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuppannānissarūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggāṅgāni maggasaṃyojakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuppannānissarūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Saṃyojapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino viññāṇīyasaṃyojapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipacayoti. Cattāro khandhā arūpino viññāṇīyā atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā viññāṇīyā atthipaccayena paccayo. Oḍḍhaṃ nāmarūpaṃ viññāṇīyā atthipaccayena paccayo. Cittacaitikā dhammā cittasamuppannānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtaṃ upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsaṃyojakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyojakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyojakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsaṃyojakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyavaññāṇañca dukkhā. Taṃ sampayuttakā nissakammanā atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuvijjānañca dukkhā. Taṃ sampayuttakā nissakammanā atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotavijjānañca dukkhā. Taṃ sampayuttakā nissakammanā atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānavijjānañca dukkhā. Taṃ sampayuttakā nissakammanā atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāvijjānañca dukkhā. Taṃ sampayuttakā nissakammanā atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyavijjānañca dukkhā. Taṃ sampayuttakā nissakammanā atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ mano ca dukkhā. Taṃ sampayuttakā nissakammanā atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayaṃ mano ca dukkhā manovijjānañca dukkhā vadanti. Taṃ rūpaṃ mano ca dukkhassa manovijjānañca dukkhassa taṃ sampayuttakā nissakammanā atthipaccayena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantaranirodhā cittacetasikā dhammā. Paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā. Paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapacayoti. Cattāro skandhā arūpino paññāseyya avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā paññāseyya avigatapaccayena paccayo. Akampitanti nāmarūpaṃ paññāseyya avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuppannānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa dukkhā. Taṃ sampayuttakā nissakammanā avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa dukkhā. Taṃ sampayuttakā nissakammanā avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa dukkhā. Taṃ sampayuttakā nissakammanā avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa dukkhā. Taṃ sampayuttakā nissakammanā avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa dukkhā. Taṃ sampayuttakā nissakammanā avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa dukkhā. Taṃ sampayuttakā nissakammanā avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇassa dukkhā. Taṃ sampayuttakā nissakammanā avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇassa dukkhā. Taṃ sampayuttakā nissakammanā avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇassa dukkhā. Taṃ sampayuttakā nissakammanā avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa dukkhā. Taṃ sampayuttakā cittiyo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānīdha dhammānaṃ avigatatitteyena cittiyo. Yā rūpā niccāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttante, tā rūpā manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānī ca dhammānaṃ avigatatitteyena cittiyo. Taṃpetattha paṭipannā, sabbe bhūtā sabbe puggalā, sabbe attabhāvapariyāpannā, sabbe itthiyo sabbe phuṭitā, sabbe ariyā sabbe anariyā, sabbe devā sabbe manussā, sabbe vinipātikā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu, dukkhā muccantu. Yathāladdha sampattito mā vigacchantu, taṃ namattha.